Kedamtang Phaikuni niphai kethom arni Panjan Poisa Ingti Lokhimon adovan along longri humri ajaimek pamanpon. Isi dovan longri angkang Panjan Poisa Ingti Lokhimon adovan along Phaikuni niphai kethom arni Lokhimon Sangha so-arlo chingri amei ahin pen patirpi ponsi longri humri amei mesen pen kepamanpon. Isi dovan longri chingri amei ameiphi Minakhi Terangpi kachepahemphi pon amei along chunbangphi Mina Teronpi pensi kachetongdun alohi atum aphan kapachini asai dengpon. Bangso ahut alohi sarpo aman pen Lokhimon Sangha so-arlo Langchari Saiphi Anima Killingpi kachetongdun along manpeng alohi aman pen Lokhimon Sangha riso ejang Langchari Saiphu Horeswar Teron lapen Toklang Saiphu Jameson Ingti atum chetongdun rinti. So-arlo atum keklem kedam nangji pen chenglok, Arnam aphan kekroi nangji anparta pindeng sumpot kachepangcho nangji lapen manpeng kachepi thek nangji alamthe chethanpon rinti. Longri humri amei pini kepadopon pini amei mechari mei hemphi kehai. Lapen nelitum pini labangso amei along ardi nangkepidun Lokhimon Sangho tiripi amei pen nangchetongdun. Lokhimon Sangho so-arlo Langchari Asaiphi Anima Killingpi akehaipi. Lapen Lokhimon Sangho tiripi amei along Toklang Saiphu akehai Jameson Ingti. Chenglok pini ladak amei along nangchetongdun isi dovan longri angkang adovan tin so-arlo chingri mephi chunbangphi pen chenglok klembangphi. News report, KTV News.